è un contatto sempre in live ma come poi dai scusate non volevo uccidere me ha craccato uno craccato uno sto sentendo vengo dittato a terra perché non avevo turbo poi lui è andato anche vado io no mi sceglie un tetto da picchiare no Per il pegnoso Vai No Come no? Che cazzata tremendo ho fatto Figo questa mappa, secondo me Non è quelle solite mappe che Vedi? Va sempre in porta Ci sta un po' No Guarda Va bene, va bene, va bene, va bene No Vai Non è un gol Un po' a culo però ci sta Questo non l'ha capito Mi sa che non l'ha capito Un punto giocante Un pro player di fama mondiale Sì, va po' Può vedere dove sta vinto Sì, ma ti partecipito con l'ambulso Questa qua è da salvare Questa qua è da salvare E niente Vabbè, un po' di salvo che si è giurata No Cazzo Non se ne si è toccato Almeno Qua cazzazzo Ok Sì Devo salvare anche questo Che bello Oh my god Vai Che gol Aspettabalare Che gol Aspettabalare Un po' Carmineta No Carmineta Dormi in disciutto Carmineta Dormi in disciutto Aspettabalare Vai Lucia Vai Lucia Attraversa Lucia Certo Andrò a prezzo No Non ci posso credere Carmineta Dormi in disciutto Io Aspettabalare Aspettabalare Porca puttana Non lo puoi dobbì Uh, due terzi goli Ehi Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Sì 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 Carmineta Non la prende mai poco umana Perché piglia quando devo segnare carmine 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 questi vado il quarto gol carmine carmine la porta è fatta in liscia non ti posso credere come si fa schifo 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 la porta è fatta in più non dobbiamo subire più lascia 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 usci nooo è un atturbo eh ma li ho spenti pure io buono nooo me l'ho tolto all'ultimo non ci posso credere non ci posso credere non demortiamo cazzo nooo che bastardo vedi il lato che mi ha spinto nooo no ha funzionato dai vai cucù cucù grazie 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 Ciao